Also als Philosoph ass een natierlech confrontéiert mat der Fro vum kriteschen Denken. D'Demokratie setzt viraus, datt een evaluéiere kann, datt ee jugéiere kann, dat heescht, datt een differenzéieren, ënnerscheede kann. Or, doranner besteet grad eben dat kritescht Denken. Well mir kréie lo sou vill Fake News, wéi een dat nennt, an ech selwer muss scho gutt oppassen, datt ech net Informatiounen weiderleeden, déi lo vläit net déi lescht, um leschte Stand sinn. Donc ass dat awer wichteg fir si a vläit misste mir als Enseignant nach méi Formatioune kréien, wat lo d'Kritik un déi nei Medien, de Contenu vun den neie Medien, datt een dat vläit e bësse méi am Grëff huet an dat och dann de Schüler ka mat op de Wee ginn, vue datt si jo ganz vill mat den Handye schaffen a spillen a mat de Computeren. Mä dat ass wichteg einfach well d'Schüler och Bierger sinn. Si wäerten, fir déi, déi elo nach e bësse méi jonk sinn, si wäerten méi spéit och wielen. Donc, et sinn also Saachen, déi si selwer betreffen. An dunn kann een och net soen, perséinlech Medien betreffen mech net. Jiddwereen ass domadder konfrontéiert, jiddwereen ass dovunner betraff, jiddwereen ass Deel vun enger Medienwelt, ass Konsument. An d'Schoul muss natierlech d'Realitéit opgräifen, soss bereet se d'Schüler net op d'Realitéit vir.